horas madihita saluhutna. Di hamuah kamanami dohot inanami, manang didia pihamu maringanan. Tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Akadamang dohot dainang, pinakiti kinajepekon, mangarade hata ni Tuhata, imanagabi jamita, di Minggu pa-23 dung Trinitatis 7 November 2020 sada. Atong jumulu mahita martangia. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Hata ni Tuhata na gabi jamita di Minggu pa-23 hodung Trinitatis ima na tersurat di buku Pesalmen bidu 146 ayat sadarodi ayat 10 dohot topik mangaraduti nasanatinopa, mengasihi bumi dan segala isinya. Hujahama dihita sokono mahata ni Tuhata. Haleluya. Alito dikku puji majahoba. Pujioku majahoba salilingau mangulu. Sai edehonokku do debataku saliling adong do peau. Unang marhaposak kamu tuaka pangarajai. Tuanak ni jolma naso upeo panupahio di bagasan ibana. Ia ruar sugut to dinai mulak maibana tutanona. Diari nasasadai pesam masudi akasakap-sakap nai. Mertua manang ise nama bahed debatani si Jakko pangurupina. Marpakirimon ibana di Jahoba debatana. Si topalangit dohot tano o dohot laut rodi isina sudena. Si ingot hasitongan rodi saliling-lilingna. Si patikos uhum tuakana nirupa. Si leho si panganon tuakana male. Jahoba makar hari akan natarate. Jahoba patonggor mata ni akan namapitung. Jahoba pahehe akan natuki. Jahoba makawolongi akapartigor. Jahoba mangaramoti halak naburo. Ibana marguguyhon akan nasopot somarama somarina. Dohot akan namabalu. Jala dipalipe yang go dalan yakaparjahat. Jahoba do raja rodi saliling-lilingna. Debatami alision mersuduk-suduk do. Haleluya. Imahatan itu hatta. Molo tapamanat turpukon mamukasian ayat 5 rodi ayat 10 sesongonda ditugihod do hita parjulu marnida dohot manada hadirion ni debata dohot ulona. Di patorang dia keayati ia debata ima pangurupi do ibana penolong. Sito palangit tano laut dohok nasaisina. Si ingot hasitonga rodi saliling-lilingna yang tetap setia selamanya. Si patikos uhum tuakana nirupa. Si leho si panganon tuakana male. Si har-hari rate sian akana tarate. Si patonggor mata ni akana mapitung. Si pahehe akana tuki. Si haholongi akapartigor. Na mangaramoti akana buro. Si pergugu tu akan nasopot somarama somarina akan namabalu na solomoroha marnida dalan yaka parjahat jala raja rodisa liling-lilingna. Ima hadirion ni debata. Ima debata na tinadda ni parpesalmenon jala marhiti ditugiho kita memuji doho mangedehon guarna. Alai molo tapamanat manang tajaha di ayat 3 dohot ayat 4 justru taida disi seruan manang soso-soso asa unang marhaposak kita jangan percaya tu aka pangarajai tu anak ni jolma yang tidak dapat memberikan keselamatan.
Jadi molo tasimpulhon songono mamaksudna. Ayat 5 rodi ayat 10 menugiho kita maka porsiai debata satu-satunya penolong atau penyelamat, sementara di ayat 3 dohot ayat 4 menugiho kita bahkan memperingatkan kita supaya jangan percaya unang marhaposa tu jolma. Jangan sekali-kali mempercayakan hidupmu kepada manusia. Nah, buasa dang marhaposa kita tu jolmai, buasa diorai kita marhaposa tu jolma, na perjulu didok nak kiningan karena manusia tidak dapat memberikan keselamatan. Lapatan na buhama bahenun ni jolma peluahon ibana pesi peluaudo. Jadi yang gusi peluaudo buasa marhaposa kita tu si. Napaduahon bahwa manusia itu sifatnya panah. Apabila nyawanya melayang, ia kembali ke tanah. Pada hari itu juga lenyaplah maksud-maksudnya. Imana kedidok di ayat 4. Lapatana tidak ada manusia yang kekal dan abadi. Laos namar guarsia abadi pe. Tong dodang abadi. Do pengertian na asing adong do tikini jolmai adong jala laos adong do tikina dang adong ido kan. Manusia itu ada saatnya ia ada, artinya lahir ke dunia ini, dan ada saatnya ia tidak ada saatnya ia meninggal. Ido asa didok molonunga ruar todina sian ibana mulak maibana tutano jala pesa masude aka sakap-sakapna. Hamu akamang doh tamuina nami molo di do Khairil Anwar pe aku mau hidup 1000 tahun lagi nina da holan sita-sita sabing dui kan da tu ngadong jol mana merumur 1000 tahun. Umur na gumajang di Portibion 180 tahun do imasi metu salah songona buita jahan no disada Musa 5 ayat 27. Jadi jangankan 1000 tahun ate harus 180 tahun pe nunga ngos-ngosan haru 20 pe ngata do rupani bonus atik pedang adok songoni tersurat di Biblia te molo di eak 20 hangalutun nama ena lapatanna molo ngasahat 20 mungkin ngamulai har-har akka huli-huli nai nunga mulai longgar-longgar ngadong na aus ngadong na tasihon seperpak nai rupani ngadong na sotar pakke be asa marhite pangatusion na digijangi. Pertama, firman Tuhan ini mengajak kita agar tidak bersandar kepada kemampuan diri kita sendiri. Songonan idok ni perpudai di poda tulu ayat 5. Marhapo satu jahuba maho sian nasaroham jala unang marpangucadi aku tu pikiranmu sendiri. Kedua, firman Tuhan ini mengajak kita agar kita berhenti mempercayakan diri kepada siapa saja. Apakah ia penguasa, apakah ia orang kuat, apakah ia seorang yang hebat, siapapun mereka. Berhentilah mempercayakan diri kepada siapa saja. Termasuk orang-orang yang paling dekat dengan kita dan yang paling kita kagumi dan sayangi selama ini. Buasa. Ya karena mereka itu hanya bunga di padang saja. Songonan idok ni si Jesaya di Jesaya 40 ekonomi. Duhu do nasa sibuk jala doco bunga pacur hina denggan nai sudena. Seluruh umat manusia adalah seperti rumput dan semua semaraknya seperti bunga di padang. Jadi molo diorai kita marhapo satu jolma ya karena itu. Dan ketiga, firman Tuhan ini juga mengajak kita untuk tidak mempercayakan diri kepada apa saja.
Apakah itu politik, ekonomi, militer, iptek, komputer, bahkan agama sekalipun. Apakah itu kekuatan alam dan lain sebagainya. Pokoknya apapun, apa saja, jangan mempercayakan hidupmu kepadanya. Alai perlu do manati tate di pangetusionon, sutuk salah mangetusionon. Molo didok unang marhapo satu pikiran, unang marhapo satu jolma, unang marhapo satu akan natinopan itu hani, dang marlapata ni gabe sorikot akai sudi. Beda do pangatusion nate. Rikot do sudi dihita. Rikot do dihita ekonomi, rikot. Rikot do dihita politik, rikot. Rikot do dihita ilmu, rikot. Rikot do dihita iptek, rikot. Apalagi ya te nuaingo. Rikot do dihita pamareta na marhuaso, rikot. Rikot do dihita jolma na asing, macai rikot. Rikot do dihita akan na asingi, akan na tinopan Tuhani, rikot do isudi. Na diorai unang marhapo satu si. Rikot do nagugu, rikot. Alay nak porsi ako tu si. Lau sisia gugu petahoi. Buasa, ala terbatas dui sudi, mertiki dui sudi. Taingok ma, di luar Tuhan semuanya itu hanya bayangan. Semuanya itu hanya sementara. Semuanya itu adalah debu atau tanah. Karena itu jangan mempertaruhkan hidup kita dan kepercayaan kita kepada yang sementara, yang akhirnya kembali kepada debu dan tanah. Semua kekuatan, semua kecantikan, semua kemampuan, kesetiaan adalah bagaikan bunga padang. Songo bunga pacur doi. Sekarang ada berbunga-bunga, tapi besok sudah layu, luruh, gugur, busuk, dan binasa. Tuk songo dia pedi bahen halak mempertahankan hagugu onna, haulionna, haboyonna, hasationna, sudenai nalahu salpudui. Songo bunga-bungai, mangerbang manugut, alayang gobotarinai, nunga malos. Hola jahubado haposata, hola jahubado si haporsia ata. Hola jahubado na manoktong rodi sa liling-nililing na. Ibana do na manop pasaluhut pencipta segala sesuatu. Na asingi na tinoppa do isudi. Molo na tinoppa do ibana, dang kekali, dang abadi. Molo na tinoppa do ibana, pasti do adong hahurangan ni. Pasti do adong keterbatasan ni. Songo teknologi, secanggih-canggihnya teknologi, pasti ada kelemahannya. Kenapa? Karena yang membuatnya pun adalah manusia yang punya keterbatasan dan punya kelemahan. Molo didok marhapo satu de batasa bing mahita, dang namadok, dang adupat tabe hamatean, dang adubat tabe parsahiton, dang alamat tabe aka kekecewaan, kita tidak jatuh lagi. Dao, toktong dope adupat ta akai. Alai nak peta adupi akai, urupan ni debata mahita mangadupisa, jala peluau ni debata mahita sian akai. Alai out sugari jolma, belum tentu bui peluau nahita sian akai. Haru mengurupi perak, dak. Jangankan melepaskan, jangankan menyelamatkan. Aibana pesi selamat tonot tu. Ibana pesi urupat tu. Dihamu akamang dohot tamuinang, alani molo taiden weng akahamajuon naung menyajikan segalanya bagi manusia, buido dohono ni dibahalak. Ahabi huroha nu ngasih kok besudi di parade di hita ninna rupani.
Alani molo somartuha pe tak pola buhay. Tuk somarhaposa pe tu debata danga dong masalah. Boy do adong marpikir songoni laus boy do di partikianon uposan rohani jolma jala uporsiaan ibana tuaka teknologi dohot iptek sian akan marhaposa tu Jehovah. Lebih bergantung kepada kemampuan teknologi dan iptek. Alai taingok ma secanggih-canggihna na adong di Portibion, sehebat-hebat ni jolma di Portibion, mereka adalah ciptaan, bukan pencipta. Mereka bisa berkuasa, tetapi tidak maha kuasa. Alani songon hala Kristek kita, ikon uposado rohata tu debata asa mida na adong, jala ibana do parsigat tungata. Molo taida pinuaeng akahamajuo di Portibion, tak anggap mai songon fasilitator di hita, na memudahkan hita lahu madungdung akan nata jalahi. Alai tung nasujadi do akai pardebata otta. Hamu akamanami dohot inanami, di dia manuaeng idauta hadumuan ni turpukon tu topik ni mingguta nama dok mengaraduti nasa natinopa, mengasihi bumi dan segala isinya. Sementara turpuk jami tahun menugiho kita nak kiningan asa marhapo satu debata sabing do. Nian terjaga hita do diturpukon pabua debata do sitopa langit dohot tanoon dohot nasa isina. Ra sianima hita marnida hadumuanna jala borhasianima hita mengatusi topik ni minggui. Lapatanna nunga di topa debata langit dohot tano dohot nasa isina. Alani dileho manuaeng tugas tujolmai lahu mangaraduti natinopan ni Tuhani. Sian mula ni panopau ninian nunga takas amanahi di pasahat tujolma ima mangarajai dalam arti mangaraduti nasa natinopan ni debata. Atong margugu mahita mangulahotca. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pargugui hami mangulahotca. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.